Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabina Rasulina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Didoakan mudah-mudahan kita sentiasa di bawah naungan dan perlindungan serta hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun segala kesilapan, dosa yang telanjur telah kita lakukan, dan diterima segala amalan serta diberinya balasan sesuai dengan sifatnya yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Amin. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita Suratul Kahfi. Hari ini kita pelajari sama ayat yang ke-13 InsyaAllah. Ayat yang ke-13. Betul? Atau ayat yang ke-18? Kan ayat 12 telah dijelaskan secara umumnya. Ayat 12 itu Allah memberitahu kita Ashabul Kahfi dibangkitkan selepas tidur panjang. Tujuannya untuk mengetahui siapa di antara dua kumpulan yang paling tepat, paling benar pendapatnya. Dua kumpulan itu ada tiga pendapat. Hizbain itu mana dua puak kan? Ada tiga pendapat. Pendapat masih pertama yakni dari kalangan Ashabul Kahfi sendiri. Sebab selepas mereka bangkit, mereka saling bertanya antara satu dengan yang lain. Agak-agak berapa lama ya? Satu kumpulan di antara Kahfi kata, rasa-rasa hanya sehari lah. Yang satu puak yang kedua rasa setengah hari. Dan yang kedua-duanya salah. Keduanya kan salah. Itu pendapat pertama. Pendapat kedua, Hizbain dua kumpulan, yakni merujuk pada mereka yang hidup pada zaman Ashabul Kahfi dibangkitkan.
Bukan pada zaman Nabi Ashabul Kahfi masuk gua. Pada masa Ashabul Kahfi dibangkitkan, dalam masyarakat itu ada terbagi dua puak. Puak pertama yakni puak mukmin yang meyakini adanya hari kebangkitan. Yang keduanya kumpulan dan puak orang kafir yang tidak meyakini adanya hari kebangkitan. Masing-masing merasa benar dengan pendapatnya. Maka dengan dibangkitkannya Ashabul Kahfi setelah tidur panjang dan lama, dan mereka mengenali siapa Ashabul Kahfi, rupanya bukan pemuda yang sezaman dengan mereka, tapi pemuda yang telah hidup 3 abad yang lalu. Maka pendapat si mukmin yang meyakini bahawa hari kebangkitan itu ada, benar adanya. Terbukti orang yang sudah lama dianggap mati bangkit semula. So pendapat mukminlah yang betul bahawa hari kebangkitan itu ada. Pendapat si kafir yang tidak meyakini hari kebangkitan salahlah. Buktinya tengok Ashabul Kahfi yang kita yakin cerita lama yang sudah mati, tiba-tiba hidup semula. Muda pula tu. Itu pendapat kedua Hizbain. Pendapat ketiga Hizbain, dua kumpulan dua puak itu, yakni merujuk pada orang-orang mukmin yang hidup pada zaman Ashabul Kahfi dibangkitkan. Bukan mukmin dan kafir, tapi pada orang mukmin sahaja. Karena orang mukmin yang hidup pada zaman Ashabul Kahfi dibangkitkan tidur itu terbagi menjadi dua kumpulan yang berbeza pendapatnya. Puak yang pertama berpendapat, ya kami yakin orang mati akan hidup semula dengan jasad dan ruhnya sekali. Itu pendapat yang pertama. Ada kumpulan mukmin yang kedua, kami yakin orang meninggal mati akan dibangkitkan, tapi hanya dengan rohnya saja, jasad tak ada. Ini masing-masing berkeraslah dengan pendapatnya. Orang mati nanti akan bagi dengan jasad dan roh. Yang satu lagi tak dibangkitkan tapi dengan rohnya sahaja. Maka dengan dibangkitkannya, dikejutkan, dibangunkan semula Ashabul Kahfi, ya, walaupun mereka meyakini mereka ini orang-orang yang telah meninggal sangat lama, maka pendapat mukmin kumpulan yang pertama, orang mati hidup di dunia semula dengan jasad dan rohnya, itulah yang betul. Buktinya Ashabul Kahfi bangkit dengan sempurna, dan ini yang diyakini oleh kebanyakan umat Islam hari ini. Bangkit di akhirat nanti bukan hanya roh sahaja, tetapi jasad dan roh. Jadi hidup betul-betul hidup, ada jasadnya, ada rohnya, ada jiwanya, dan seterusnya. Hanya berapa lama manusia sebelum dibangkitkan oleh Allah semula di akhirat, yakni ketika mereka semua di alam barzah, alam kubur kan, sebelum bangkit di akhirat berada di alam barzah. Berapa lama di antara mereka, macam-macam lah. Tapi yang pasti Allah kata, nih, ahsa lima labisu amada. Biar mereka manusia meneka-neka. Oh, ada yang sekian tahun, ada yang 1000 tahun, ada tahun, biarkan mereka. Yang pasti tidak ada yang mengetahui berapa lama manusia menunggu di alam barzah sebelum dibangkitkan. Itu kita tak perlulah cari-cari, tak perlu pendapat mana yang betul, semuanya tak betul. Itu jawaban senang. Berapa lama orang berada dalam barzah sebelum bangkit? Pendapat pertama 1.000.000 tahun, pendapat kedua 1 bilion, kedua ketiga 1 trilion, pendapat yang ketiga 1 sextillion umpamanya. Angka 1 kosongnya 36. 36 betul.
Oh, itu tak macam-macam nak menyebut. Susah itu. Atau dalam kubur mereka hanya apa sehari aja. Tak, tidak ada yang betul karena Allah tak bagi tahu mana yang betul. Semuanya salah, jadi tak perlulah belajar itu. Tak perlu. Itu maksudnya. Dah ya. Sekarang ayat yang ke-13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Nahnu kamilah, kata Allah. Nahnu kami ni maknanya merujuk pada Allah. Allah memberitahu pada kita, nahnu kami. Naqussu kami menceritakan, mengkisahkan. Qassa yaqussu kisah. Bahasa Melayu kisah. Bahasa Arab kisah. Kisah bahasa Arab, kisah bahasa Melayu. Tapi kisah pula kalau dipelatkan maknanya lain. Jadi kisah makna lain pula. Jadi tak kisah maknanya kisah dan kisah lain kan. Allah kata kami kisahkan alaika, kata engkau wahai Muhammad, naba'ahum akan berita mereka, perkhabaran mereka sebab itu bil haqqi, dengan kebenaran, dengan sebenar-benarnya. Tak ada tokok tambah, tak ada keraguan sikit pun. Ini Allah kata. Innahum, maksudnya mereka Ashabul Kahfi itu semuanya adalah fityatun, pemuda. Ini jamak ya, anak-anak muda, fityah. Bentuk jamak mufradnya fata. Seorang fata, kalau jamak fit ya. Agaknya berapa ini jumlah ini pemuda ini? 16 ke 26 ke agaknya? Fit ya. Kita sebenarnya kita sudah tahu sebenarnya kalau kita ingat kalimat fityah itu. Fityah yakni bentuk jamak kilah. Jamak kilah yakni jamak yang menunjukkan bilangan lebih 3 kurang. Itu aja kaidahnya. Ini namanya jamak kilah. Kilah itu sikit, lawannya jamak kathrah. Jadi mana kalimat wazan jamak kilah itu menunjukkan bilangan dia yakni lebih 3 kurang 10. Itu bahasa Arabnya jamak kilah. Boleh jadi 4, boleh jadi 5, 6, 7, 8, 9. Yang pasti tak lebih 10 lah. Tiap hari saya katakan ya, bulan bahasa Arabnya apa ya? Bulan. Tak, bulan man lah, bukan moon teman. Bukan yang honeymoon, ini nyaman. Apa? Syahrun. Ini bulan, bukan yang bulan ni. Bulan yang ni Qamarun. Ni yang Syahrun. Man mana? Jamaknya apa? Ashhur. Yang satu syuhur, kan itu. Dalam Quran kedua-duanya ada. Kalau ashhur namanya jamak kilah. Jamak kilah yakni lebih 3 kurang 10. Katalah ditanya, awak nak pergi duduk dengan anak awak kalau negeri tu berapa lama? Katakanlah kita aja, tak lama, hanya ashhur aja. Saya nak tinggal dengan cucu dari ashhur. Mana berapa bulan tu? Yang pasti lebih 3 bulan kurang dari 10. Itu maksudnya boleh jadi 4, 5, 6. Adapun bila syuhur, itu bilangan lebih 3 hingga tanpa had. Berapa lama awak tinggal di luar di jaga cucu? Ya, syuhur banyak. Wah, boleh jadi itu 20 bulan,
40 bulan, 500 bulan. Sebab suhur maknanya banyak. Bahasa Arab tu macam tu lah. Jadi dari tengok kalimatnya pun kita dah tahu. Gitu. Jadi mereka ini, mereka fityatun adalah anak-anak muda yang jumlahnya lebih 3 yang pasti, tapi taklah sampai 10. Amanu, mereka telah beriman bi rabbihim, dengan Tuhan mereka. Wazidnahum, dan kami kata Allah telah tambahkan mereka hudan, petunjuknya. Itu terjemahan Melayunya. Kami kisahkan kepada engkau wahai Muhammad perhabaran, berita Ashabul Kahfi itu dengan sebenar-benarnya. Sesungguhnya mereka itu adalah anak-anak muda yang beriman dengan Tuhan mereka, dan kami kata Allah telah tambahkan pada mereka petunjuknya. Baik, sekarang kita lihat keratan yang pertama tu, nahnu naqussu alaika nabahum bil haqq. Pertama saya ingin sampaikan, yakni kalimah nahnu naqussu, kisah. Secara umum begini ya mas sekalian ya. Bila Allah Subhanahu wa taala bercerita, memberitahu kita berkaitan dengan perbuatannya, perbuatan af'al ya. Dan bila Allah bercerita kepada kita berkaitan dengan zatnya, zat apa? Zat Allah, zat. Zat bukan sifat, zat. Zat lah, zat. Ya. Kalau apa namanya bahasa kita, zat itu ya body kita, badan kita, apa namanya, ya existence kita lah, eksistensi diri kita. Kalau zat. Baik, jika Allah cerita tentang perbuatannya, perbuatan Allah, contoh dalam ayat ini apa perbuatan Allah? Allah nak sampaikan kepada kita. Dalam ayat ini mencerita. Baik, menceritakan, bercerita, mengkisah, itu perbuatan Allah atau zat Allah? Perbuatan. Nah, jadi jika Allah nak cerita, nak beritahu kita tentang perbuatannya, Allah gunakan jamak, bentuk jamak, sighah jamak, sighatul jam'i. Sighah jamak mana dalam bentuk? Sighah apa bentuk? Jamak. Jamak lah. Baik, dalam ayat itu gunakan apa? Nakussu. Apa makna nakussu? Kami atau aku? Kami itu jamak atau mufrad? Jamak. Mufradnya apa kalau kami? Ana. Tahu ya jemaah itu bahasa itu. Kalau seorang, ana, aku, saya, hamba. Apa lagi? Aku, saya, hamba. Tapi kalau ramai, bukan seorang, 2 orang, 3 orang, 10 orang, kami. Allah Subhanahu wa taala itu esa, betul? Allah tu esa. Tapi kenapa Allah yang esa gunakan kalimah kami? Bentuk jamak kan? Maksudnya ini, bila Allah nak cerita pada kita, nak beritahu kepada kita tentang perbuatannya, di sini perbuatannya menceritakan, Allah gunakan bentuk jamak. Inna khalaqnal insana. Khalaqna apa maknanya? Kami mencipta. Itu jamak atau mufrad? Jamak, kami kan. Khalaqa mencipta, itu perbuatan atau zat Allah? Perbuatan. Sebab itu Allah gunakan kami cipta. Itu satu di antara kaidah Al-Quran. Jadi bukan bermakna Allah tu banyak. Bukan. Allah tetap esa.
Tapi setiap kali Allah nak kebanyakannya bila Allah nak beritahu kita tentang perbuatannya, aku menciptakan, aku memberi rezeki, aku apa lagi, dalam ini aku menceritakan, digunakan sighatul jam'i, bentuk jamak. Kami. Menghidupkan, mematikan, itu perbuatan Allah atau sifat Allah atau zat Allah? Menghidupkan, perbuatan ya, af'al ya. So itu Allah berfirman, inna nahnu nuhyil mauta. Ada nampak di situ? Inna, sesungguhnya kami, nuhyi, nahnu kami, nuhyi, kami menghidupkan al-mauta, orang-orang yang mati. Kenapa Allah gunakan kami? Bukankah dia seorang? Ya, karena Allah nak beritahu kepada kita tentang perbuatannya. Faham di sini? Baik. Sekarang jika apabila Allah nak beritahu kepada kita tentang zatnya. Ya, kalau dalam bahasa kita lah, zat itu kepribadi Allah, diri Allah. Allah gunakan sighatul, apa tu sighat tadi? Bentuk ya. Sighat tu bentuk. Sighatul mufrad. Dalam bentuk mufrad. Mufrad maknanya mufrad lah, lawan jamak. Senang bahasa Arab ya, bahasa Melayu susah ya. Jamak lawannya mufrad. Jamak maknanya, jamak itu kathir, banyak itu kathir. Jamak takkan maknanya. Mufrad, contohnya di dalam surah Thaha ayat 14 contohnya. Ini kata contoh ya. Jamaah boleh cari sendiri, nanti sekali lagi bulan Ramadan tadarus, tolong perhatikan. Ya, sedikit ilmu yang kita telah pelajari selama ini tentang kaidah-kaidah tafsir bahasa itu, bila tadarus nanti tolong perhatikan dan pasti nampak, oh ya ini, oh ini. Jadi ada manfaatnya lah. Dalam surah Thaha ayat 14, Allah berfirman, ketika Allah memberi wahyu, menyampaikan wahyu, berdialog dengan Nabi Musa alaihissalam di kaki Bukit Tursina. Musa alaihissalam dalam perjalanan balik daripada Madian nak pergi ke Mesir, karena 10 tahun dah meninggalkan Mesir, 1 dekad. Malam hari bingung, sejuk, gelap, nampak api. Musa dekat api tak dijumpai. Rupanya Allah panggil dari situ untuk dinobatkan menjadi rasulnya. Jadi Nabi Musa AS ni zaman dinobatkan menjadi rasul, bukan di majlis yang gah macam tak ada. Pakaian Musa pun itulah pakaian dia. Jadi tak ada pukulan kompang, gendang, tak ada. Saat itu resmi Musa menjadi utusan Allah, dapat wahyu daripada Allah. Salah satu wahyu, isi wahyu kepada Musa, yakni ini dia, innani anallah, kata Allah kepada Musa waktu itu, innani, sesungguhnya aku, aku Allahu, Allah. Sebenarnya aku ni adalah Allah Musa. La ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan seorang pun yang berhak sembah kecuali aku, ana. Fa'budni, maka sembahlah olehmu akan aku. Ni lagi. Wa aqimis salata, dan dirikan olehmu salat wahai Musa, li dzikri, untuk mengingati aku. Baik, di sini semua gunakan aku. Ini aku, ana aku, ana lagi aku, fa'budni sebab aku, zikri aku. Itu mufrad ke jamak? Aku. Kenapa ya di sini gunakan aku Allah? Karena Allah nak memberitahu pada Musa atau dalam ini kepada kita semua tentang zatnya. Paham ya?
Jadi kalau Allah nak beritahu kepada kita tentang hakikat zatnya, Allah gunakan mufrad. Tapi bila Allah nak beritahu kepada kita tentang af'alnya, Allah gunakan jamak. Mufrad tidak semuanya aku ya. Selain apa mufrad, selain aku apa kalau dhamir? Dhamir mufrad selain ana apa? Anta lagi. Ya ana kalau untuk first person, kalau second person anta, untuk third person huwa. Ini namanya mufrad. Jadi mufrad ini jangan diartikan ana ya. Ana itu kan first person, mutakallim. Untuk mukhatab mufrad dhamir, mufrad untuk mukhatab anta. Kalau untuk ghaib huwa. Itu maksudnya. Adapun jamak kalau untuk mutakallim first person, jamak untuk first person nahnu. Kalau untuk second person antum. Kalau untuk third person hum. Faham di situ? Itu maksud mufrad dan jamak tu macam tu. Sebab itu ketika Allah memberitahu pada kita tentang zatnya, contohnya qul huwallahu ahad. Huwa itu mufrad ke jamak? Huwa mufrad. Huwa maknanya dia. Allah tak kata qul hum ahad. Amna hum pula. Huwa lah. Sebab Allah perintah Nabi Muhammad katakan huwa. Satu untuk asa. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan dia tidak digunakan dia. Lam yalid pakai huwa. Wa lam yakun lahu, bukan lahum. Pasal apa mufrad? Karena dalam surah Al-Ikhlas Allah nak memberitahu kita tentang zatnya. Boleh difahami itu? Boleh ya? Baik. Tuh rahsia kenapa nahnu. Sebab ada orang tanya, Allah tu kata dia esa, satu. Pasal apa gunakan kami? Pasal kami. Sepatutnya akulah. Aku kisahkan kepada engkau, tapi tak kami. Oh, rupanya karena Allah nak beritahu tentang af'alnya. Apanya? Itu satu di antara maknanya ya. Dahulu pernah sampaikan ada makna yang lain. Ketika kita bicara tentang kami cipta manusia, khalaqnal insana. Tapi dalam ayat ini Allah kata khalaqtuhu. Aku sendiri yang cipta. Contoh, wa ma khalaqtul jinna. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia. Baik, mencipta itu perbuatan Allah atau zat Allah? Mencipta. Perbuatan. Kenapa Allah kata khalaqtu? Katanya kalau perbuatan jamak. Kenapa wa khalaqtu? Itu dahulu pernah saya sampaikan. Jadi saya tak perlu mengulangi, gitulah. Karena dulu sudah tak perlu mengulangi. Ya, nanti pimai-pimai tang tu. Sistem saya belajar dahulu, kata pensalat saya, awak belajar ni jangan terperangkap dalam roundabout. Istilah guru saya dahulu lah. Jangan terperangkap dalam roundabout, atau kamu terperangkap selalu buat U-turn. Belajar dah tiba-tiba U-turn balik. Dah masuk kolej, kenapa belajar tentang tadika balik? Begitulah maksudnya. Ya kena belajar tu kena. Dan jangan terperangkap dalam roundabout. Macam mana tu roundabout ya? Kalau jamaah lihatlah, katalah di robot ada orang bawa kereta, lepas tu pergi, dia pusing sekali, pusing. Apa yang kita fikir tentang orang itu? Sekali pusing. Bingung kan? Kalau di situ 5 kali pusing? Kalau dah 2 hari di situ je? Nah, kadang-kadang ramai dari kita tak perasan yang ada belajar ikut sistem roundabout.
Pimai tang tu. Allah, umur makin bertambah, yang belum dipelajari masih banyak. Kenapa itu tak habis-habis? Bila masuk aja nanti Ramadan, tajuknya mesti itu. Pertanyaan yang berlegar di alam maya Ramadan nanti. Mesti itu 23 ke 11, 23 11 kan. Malah pun macam mana? Tadarus kan di rumah kan. Jadi pimai betang tu dah puluhan tahun. Masuk sahabat itu lagi. Masuk sahabat tajuan sama. Sampai bila ya? Wah, masih terlalu banyak yang kita belum faham. Umur makin bertambah, itu namanya itulah. Jadi metode pembelajaran round about. Pimai tangtu. Jangan, itu tidak baik. Tidak bertambah. Diusahakan untuk tidak seperti itu. Yang kedua, ingin sampaikan yakni kalimah naba'ahum. Apa terjemahnya di situ? Naba'ahum, apa terjemahannya? Kisah. Berita kan? Amma yatasaalun anin naba'il azim. Naba. Okey. Nabaun. Berita sama dengan khobarun. Terjemahan Melayu sama. Khobarun dengan nabaun sama. Terjemahan Melayu. Saya tidak tahu dalam terjemahan Mat Saleh, saya tak tahu. Kalau tengok terjemahan, nabaun itu berita, khobarun pun berita. Tetapi dalam bahasa Arab, maknanya berbeza. Perbezaan pertama, nabaun itu berita atau cerita atau perkhabaran yang pasti benar. Tidak ada yang salah, 100% benar belaka. Itu nabaun. Sementara khobarun itu perkhabaran, cerita yang belum tentu benar. Ada yang benar, ada yang salah. Nah, contoh, hari-hari kita baca newspaper. Newspaper bahasa Melayunya surat khabar atau surat naba? Kenapa kita katakan surat khabar? Karena isinya, pemberitaannya boleh jadi betul, boleh jadi tak betul. Kita tahu berapa beratus yang betul, berapa betul yang tak betul. So itu dipanggil khabar. Tak boleh. Oh, ini surat naba. Tak boleh. Yang kedua, nabaun itu merujuk pada perkhabaran yang besar-besar, yang agung-agung, bukan yang remeh-temeh. Naba merujuk pada berita atau cerita atau perkhabaran berkaitan dengan benda-benda yang besar, yang agung, dan yang semakna dengannya, yang sewaktu dengannya. Sementara khobar itu berita, bukan yang diberikan, bukan benda yang besar, tapi boleh jadi yang remeh-temeh, yang kecil. Ya, berita banyak ditulis, ada orang tak beritahu. Saya nak beritahu awak lah, di tempat kita tu ada kedai makan baru buka, sedap dia punya sambal belacannya. Itu jangan disebut naba, itu khobar. Karena walaupun berita itu betul, tapi hanya remeh lah, hanya nak beritahu sambal belacannya sedap. Faham ya? Jadi, tapi kalau naba, pasti berita yang disampaikan itu benda yang. Oleh sebab itulah orang yang ditugaskan oleh Allah menyampaikan berita-berita yang agung disebut nabiyun. Sebut nabiyun. Nabiyun ini asal perkataannya nabiun, asalnya. Asalnya nabiun, kalimat itu. Jadi naba juga. Kemudian dah diikla dalam ilmu sharaf menjadi nabiyun. So nabi itu dari segi bahasa lah.
Maknanya orang yang ditugas oleh Allah untuk menyampaikan berita-berita yang besar-besar, berita kematian, berita hisab, berita keesaan Allah, berita alam gaib, berita. Sebab itu Nabi Muhammad atau Nabi siapa yang Allah utuskan tak pernahlah beritahu pada kaumnya. Kata Nabi Muhammad umpamanya, pagi-pagi lepas subuh umpamanya, wahai sahabat sekalian, aku nak beritahu kamu, bahawa tak lama lagi sebelah itu akan dibina bangunan. Supermarket memudahkan kamu belanja. Tak ada, Nabi tak akan cerita macam tu. Semalam semasa jalan-jalan wahai sahabatku, aku terjumpa ada pokok tumbang. Akhirnya jalan jam. Nabi tak akan kata begitu. Bukan yang benda itu tak baik, tapi Nabi tidak mungkin menyampaikan berita seperti itu. Lalu sahabat tercengang, iya ya Rasul, pokok tumbang tak ada. Yang disampaikan mesti tengok alam gaib, alam akhirat, surga, neraka, apa lagi ya, amal, hisab, mizan. Wih, dasar belaka lah, Sidratul Muntaha, malaikat Jibril, tipu daya iblis. Nah, orang-orang yang ditugas oleh Allah untuk menyampaikan berita-berita yang dahsyat itu disebut Nabiyun. Asalnya Nabiun. Kalimat itu asalnya Nabiun daripada Naba'a. So, jadi di sini ya, faham ya? Kenapa Allah gunakan Naba'ahum bukan khobarahum? Okey. Kami hendak mengkisahkan ke atas engkau wahai Muhammad Naba'ahum. Kenapa gunakan Naba'ahum bukan khobarahum? Karena pertama, kisah tentang Ashab Kahfi ini 100% benar. Yang kedua, kisah Ashab ini benda yang dahsyat, berita yang luar biasa. Kalau hanya umpamanya semalam aku jumpa ada kawan kita tertidur tepi jalan penat sangat, itu boleh, itu khobar ajalah, walaupun betul. Ini ditidurkan 3 abad lebih, kan? Tidak berlaku atasnya masa bangun tetap muda dan Allahu Akbar, luar biasa. Sebab itu gunakan Naba'un. Naba'un pasti benar dan agung ya. Nah, yang keduanya yang sampai jadi kalimah alaika. Alaika di situ apa terjemahnya? Atas engkau kan, ala. Kalau ilaika kepada. Baik, kalau bahasa kita macam mana jemaah sekalian? Kalau kita gunakan bahasa kita, katalah macam ni, saya nak cerita kepada awak atau saya nak cerita ke atas awak. Bahasa kita. Dengar ya, saya nak cerita kepada awak kan ilah kan? Atau ada dalam bahasa Melayu, saya nak cerita ke atas awak. Salah atau betul kalau ke atas awak? Mana kalau buat karangan macam tu SBM, BM lulus atau Okey, dari bahasa percakapan, dalam bahasa Arab dari percakapan sebenarnya tidak salah gunakan ilaika. Ya, dari segi bahasa percakapan tidak salah dari segi tata bahasa. Tapi masalah kenapa Allah gunakan alaika bukan ilaika? Ini menarik sekali. Ala ini jamaah sekalian, ala yang terjemahnya apa ala? Terjemahnya atas kan? Ini membawa mana istila'u. Istila itu maknanya menunjukkan ketinggian. Istila juga bermakna kekuasaan. Apa maknanya? Allah nak cerita ke atas Nabi bahwa Allah yang nak cerita ini mempunyai kekuasaan yang dahsyat. Yang nak cerita mutakalim mempunyai kekuasaan yang sangat tinggi berbanding yang orang yang nak
apa? Mendengar. Keduanya, cerita yang nak disabai ini yakni sangat tinggi karena datang dari Allah datang apa tadi? Atas. Saya tu bukan cerita biasa. Kalau ilah nanti tak nampak macam tu. Jadi kalau kita tanya cerita Ashabul Kahfi itu hebat tak hebat? Hebat. Dahsyat atau dahsyat? Dahsyat. Dari mana kita tahu dahsyat? Quran beritahu. Ayat mana? Ayat 13. Mana yang menunjukkan? Pertama pelaku cerita yang menceritakan itu Allah. Bila Allah menceritakan, maknanya cerita itu mesti dahsyat. Kedua, mana kalimat yang menunjukkan kedahsyatan kisah Ashabul Kahfi? Allah gunakan Allah, bukan ilah. Menunjukkan bahawa kisah itu datang dari atas kepada Nabi Muhammad SAW, bawah, kena ketinggian, istiqlal tu macam tu. Yang ketiga, cerita Ashabul Kahfi Allah kata nabaun, bukan nampak ya di situ. Itu jadi saya tu bukan cerita remeh ya mas sekalian. Dari kalimat-kalimat ini kita boleh dapat memahami sehebat, sedahsyat, sepenting mana kisah yang pernah dialami oleh Ashabul Kahfi. Ditambah pula oleh Allah dengan kalimah bil haqqi. Allahu Akbar. Apa makna bil haq? Dengan wal haq. Jika sekiranya lah tidak ada kalimah bil haqqi, kita pun sudah beriman, yakin bahawa kisah itu kisah yang dahsyat. Kenapa? Karena Allah yang cerita. Kan? Kedua, datang dari atas. Maknanya bukan antara yang cerita dengan yang apa? Antara yang bercerita dengan yang mendengarnya bukan mempunyai makom dan taraf yang sama. Bukan. Yang bercerita Allah tentu maha tinggi berbanding Nabi Muhammad yang di situ dah menunjukkan ketinggian cerita itu. Yang ketiganya nabak tadi. Dari situ pun kita sudah faham, oh mana kisah yang luar biasa ini. Apalagi nabak tadi bermaksud berita yang pasti benar. Itu kan tadi ya. Tiba-tiba Allah tambah dengan bil haqqi. Sangat-sangat kuat. Sebelum Allah menceritakan, Allah beritahu tentang bagaimana kedudukan nilai cerita itu. Bil haqqi. Boleh difahami itu dengan kalimat. Ini tafsir kalimat ni kalimat yang sangat penting ya. Jadi dalam memahaminya jangan apa sekali arung, bukan. Fahami nahnu nakusunya alaika naba bil haq. Itu baru nanti kita dapat maklumat yang lebih. Baik. Kemudian seterusnya ya mas sekalian, pasal apa agak-agak, apa rahsianya agak-agak Allah mulakan apa ceritanya ini dengan kami ceritakan kepada engkau berita mereka dengan benar. Kenapa Allah perlu kata begitu? Sedangkan apa yang datang dari Allah pasti benar. Pasti benar. Tapi kenapa ketika Allah nak cerita perbuatan tentang Ashabul Kahfi, Allah kena berfirman lebih dahulu, aku nak cerita pada kau ni dengan benar Muhammad. Apa selama ini Nabi Allah bercerita tak benar? Tak benar kan? Apa rahsianya? Selama ini Allah, semua yang Allah sampaikan kepada Nabi, cerita apapun semuanya benar belaka. Tapi kenapa ketika Allah nak cerita Ashabul Kahfi, Allah terlebih dahulu memberitahu, aku ceritakan kisah Ashabul Kahfi ini dengan benar wahai Muhammad. Sedangkan tidak pernah Allah cerita tak benar sebelumnya. Agak-agak apa ya? Banyak fake-nya ya. Banyak fake-nya, betul. Lagi sehingga susah dipercaya, ya. Banyak palsunya, ya. Banyak autanya, ya. Banyak asam garamnya. Jamaah sekalian, biasanya orang ni cerita, contoh ya, contoh mudah. Cerita Al-Quran ni semuanya benar belaka dan karena Allah yang berfirman.
Tapi kadang-kadang kita yang membaca kisah Al-Quran ni, sesetengah kita tak puas dengan apa yang Allah ceritakan itu. Akhirnya terpaksalah kita cuba mencarilah ramuan tokoh tambah sini sehingga cerita itu menjadi menarik. Bila menarik orang pun ini bahaya sungguh. Coba jamalah baca kisah tentang Nabi Yusuf dengan yang menggoda itu. Apa cerita Quran dengan apa yang kita dengar dari cerita orang. Oh, Yusuf Nazareth itu akhirnya jadi kahwin ke tidak? Pertanyakan dia begitu nanti. Yusuf tu jadi kahwin ke tidak? Sebab dalam Quran macam tak ada kahwin. Tapi kan tak seronok kalau tak dengar macam tu kan. Jadi kan iya jadi kahwin. Kalau jadi kahwin masanya masa Zalikha itu menggoda Yusuf, dia sudah berumur. Yusuf dalam Quran Fata tu anak muda. Ya belum 20-an lah. Sedangkan mem besar itu sudah menunggu Yusuf masuk penjara, keluar penjara, kemudian mesti tunggulah suaminya meninggal dahulu. Kan begitu kan mestinya. Bila suaminya meninggal, ya kalau katalah suaminya meninggal ketika Yusuf dalam penjara. Tapi kalau suaminya Yusuf keluar penjara masih hidup, takkan. Logiknya, maknanya kalau jadi kahwin Yusuf masih muda, membesar ni, iya ke Yusuf nak ke? Mana itu? Apalagi perempuan ini dahulu pernah memenjarakannya, kan? Pernah memfitnahnya, membenjakannya, karena nampaknya di situ macam macam buntu kan, cemana akhirnya dilogikan. Iya, karena memang Allah takdirkan akhirnya walaupun membesar itu sudah berumur, dengan kehendak Allah jadi muda. Jadi orang pun akhirnya, oh ya Allah seronoknya. Banyak kisah Quran yang ditokok tambah. Iya. Cerita Nabi Sulaiman dengan Bulqis, baca surah An-Naml. Bulqis menyerah diri pada Sulaiman, memeluk agama. Selesai sudah, lepas itu tak ada cerita panjang. Tapi kita ni tak puas dengan cerita itu. Kita Sulaiman tu kahwin tidak dengan si Bulqis ni. Ramai orang yang tanya-tanya, kalau kahwin berapa maharnya, masihnya di mana? Dicari-cari gunung. Dan itu yang menjadi jadi banyak ramuan-ramuan yang jadi tak terkecuali kisah Ashabul Kahfi. Sebab itu satu di antara saya, ini bukan kata saya jemaah sekalian, banyak ulama tafsir mengatakan begini, Imam Said At-Tantawi dan juga ulama tafsir yang lain begini dalam bahasa Arabnya. Hina yatahaddatsul haqqu subhanahu wa ta'ala an fi'li min af'alihi wa yati bi dhamir jam'i, tadi sudah sampaikan. Kemudian yusiru ila al-qasas ila anna al-qasas kathirun yaqussuna bil batil. Ketika Allah mulakan penceritaan Ashabul Kahfi dengan firman-Nya, kami kisahkan pada engkau kita mereka dengan benar wahai Muhammad, ini karena memberi isyarat, karena ramainya bahwasanya tukang-tukang cerita. Kalau kososun itu cerita, kusos itu tukang cerita. Tukang-tukang cerita lah, mana suka yang ni ramai depan mereka, yakusuna bil batil. Ini kata mufassir ni, ramai mereka yang menceritakan Ashabul Kahfi ini dengan batil. Apa batil? Tak betul lah. Batil bahasa Melayu tak betul. Bahasa Arab batil, Melayunya tak betul. Wa yazidun wa yankusun wa yughayyirunaha. Ramai di ada tukang-tukang cerita ini sukalah menokok tambah, mengurangi, mengubahnya, ya mungkin supaya cerita itu
narik, dan orang pun tanpa mereka sadari. Wa yaqusu kullu ahadin bi ra'yihi, dan hampir setiap orang tukang cerita ini menceritakan, mengkisahkan kisah Quran yang benar adanya itu mengikut kesesuaian dengan apa kefahamannya, muwafiqan li tabihi wa hawahu, mana yang sesuai dengan seliranya, mana yang disukai oleh apa namanya pendengar agaknya. Jadi dia cerita bukan nak menyampaikan apa kata Allah, mana permintaan pendengar, minta yang mana. Itu bahayanya mas sekalian. Agama disampaikan jangan mengikuti kehendak pendengar. Kalau pendengar suka, ini sampaikan. Wih, bahaya. Dalam menyampaikan Al-Quran ini, sampaikan apa yang Allah kata. Orang dengar itu suka tak suka, itu punya pasal, nanti bertanggungjawab di hadapan Allah. Bukan macam mana ya supaya pendengar ramai dan tak lari-lari. Ya cok. Jadi disesuaikan dengan keinginan dia. Ini bukan jual barang mah. Kalau jual nasi lemak boleh. Apa ya selera orang sini tak nasi lemak? Yang pedas ke yang masam? Itu boleh. Agama tidak boleh. Inilah jadi hanya karena takut mungkin kehilangan pengikut, takut akhir terpaksa itu sangat bahaya. Saya Tontowi beritahu kepada kita seperti itu. Ya. Wa ma yakussu bil haqqi illallah. Sedangkan hakikatnya tidak ada yang menceritakan kisah silam yang benar selain Allah. Jadi kalau kita ingin menyampaikan yang benar, ya ikut sajalah apa yang Quran cerita, tidak perlu ada tokoh tambah. Bila Quran kata adalah, bila Quran tak adalah, sudah itu saja. Dan kita jangan ikut hawa nafsu. Tapi kalau ikut macam Quran, macam Tia Yusof tu macam tak menarik lah ustaz tu. Ceritanya hanya macam tu. Apalagi cerita Sulaiman. Ceritanya macam itu dan mukmin dah. Tak menarik lah. Cerita Nabi Adam umpamanya. Nabi Adam dalam Quran hanya sebut, dan tinggallah kamu dan pasanganmu di surga. Itu aja. Betul kan? Maknanya Adam dahulu diperintah oleh Allah di surga untuk tinggal dengan istrinya lah di surga. Okeylah nama istri Adam yakni Hawa, kata Allah. Katakanlah namanya Hawa. Itu saja. Jadi jamaah tak perlu mengorek-ngorek dulu Adam kahwin tu di mana ya? Siapa walinya ya? Maskarnya berapa ya? Kenapa lah tanya itu? Akhirnya tengok orang yang suka mencerita-cerita yang walaupun tak ada asas karena hendak memenuhi permintaan customer. Ya akhirnya tu buat dulu Adam masa kahwin walinya Allah sendiri. Ada yang kata walinya Adam sendiri. Macam mana? Majlisnya sebab saya pernah ditanya macam tu zaman dan saya bingung karena saya tak tahu sikit pun. Tapi karena yang bertanya tu ingin jawapan, jadi saya kena jawab lah. Tak, saya nak tanya sungguh lah macam mana dulu Adam tu kahwin dulu, macam mana ya prosesnya. Sebab saya tanya sana macam tak puas hati ya. Tanya saya jawapannya lagi dia tak puas hati. Sebab saya tanya, ya minta maaf ya saya tidak tahu sebab masa majlis kahwin Adam tu saya tak dijemput. Ya sudah saya. Iya saya jawab gitu. Ya mungkinlah yang bertanya tu dengan menghina, tapi memang itulah jawapan yang betul. Kenapa memaksa orang untuk menjelaskan sesuatu yang Quran tak beritahu, Nabi pun tak beritahu? Kalau kita ingin memuaskan pasaran, itu tadilah memuaskan customer istilahnya, akhirnya buat di situ. Tapi kalau kita mana dalilnya, itu yang kilau. Depa kata macam tu, depa kata. Ingat kisah tentang apa Quran, jangan depa kata. Itu satu rahsia kenapa Allah mulakan kisah ini dengan memberitahu Muhammad, aku nak beritahu kepada kamu kisah ini dengan sebenar-benarnya. Artinya bila tidak sebagaimana yang aku ceritakan, ya tak apa ikutlah. Karena rupanya memang ramai dalam sejarah dipanggil Qusas itu juru apa? Yang bukan tuh. Jangan ya hanya maaf ya karena nak meyakinkan orang bahwa tempat ini katalah
nak meyakinkan orang bahawa masjid bangsa ni masjid yang paling karomah umpamanya, katakanlah begitu umpamanya, macam untuk meyakinkannya, ya tuan-tuan puan-puan, masjid ini masjid yang paling karomah sekali, karena dahulu Umar bin Khattab pernah sembahyang tahu masjid di sini. Umar bin Khattab itu, Utsman dahulu pernah minum di kedai belakang tu. Itu kan pembohong macam tu. Ya, akhirnya orang yang fanatik akhirnya, Allahu Akbar, petua aku sembahyang di masjid bangsa ya. Karena rupanya dahulu Umar pernah tahiyatul masjid. Umar bin Khattab dah wafat, masjid ini belum wujud. Oleh itu ada orang tanya saya tentang macam mana proses kekayaan Adam. Saya minta maaf, saya tak tahu karena saya tidak dijemput. Udah. Ya macam mana nak jawab lagi? Mana? Tapi itulah cerita macam tu bersiri dan orang minat tu masalahnya. Hadis tak ada, Quran tak sebut. Lalu apa manfaatnya? Apa manfaatnya? Faham ya? Di sini nih. Jadi firman Allah, nahnu naqussu 'alaika nabil haq imaun ila anna qissata haulal fityah kanat ma'rufah li badin nas. Bahwasanya Allah kata, sesungguhnya kami nak ceritakan pada engkau kisah mereka dengan benar ini, bahwa kisah Ashabul Kahfi ini sudah sangat popular, masyhur di kalangan umat manusia masa itu, masyhur. Walakin tetapi illa anna ma'ratau biya kanat masyubatan bil khurafat wal abatil. Hanya saja kisah yang telah masyhur di kalangan masyarakat waktu itu bercampur aduk dengan khurafat dan kebatilan. Situ Allah sampai kepada Muhammad mulakan ini. Jadi ashabul yang cerita yang mengetahui tentang Ashabul Kahfi ini bukan Nabi Muhammad saja. Sebelumnya Yahudi sudah tahu, orang itu sudah tahu, tetapi pemahaman mereka tentang Ashabul Kahfi penuh dengan khurafat. Apa khurafat? Ya khurafat lah. Wal abatil. Abatil itu daripada jamak daripada batil lah. Dan perkara yang tak betul. Oleh yang tak betul. Sebab itu Allah mulakan kami kisahkan dengan sebenarnya, tak ada ikut hawa nafsu, tak ada campur khurafat, tak ada tokoh tambah, tak ada, Masya Allah. Ya itu ya, paham ya, itu hikmah kenapa dimulakan dengan kalimah nahnu nakussu alaika naba'ahum. Sehingga kalau kita nak tahu betul Ashabul Kahfi, ya cukuplah baca Quran dan baca penjelasan dalam hadis Nabi sudah. Selebihnya tentang itu sebanyak ya maskan ya, mungkin ya tentang apa ya, tentang nama-nama lah, apa mereka itu sebenarnya Quran tak sebut, hadis tapi jadi tak perlu dikaji sangatlah. Nama Ashabul Kahfi adalah fulan. Tentang Ashabul Kahfi bawa anjing, iya Quran cerita. Quran kan cerita bahawa Ashabul Kahfi ada bawa anjing kan, itu nanti dalam ayat 18. Betul. Tapi tentang nama anjing, wah orang pun Quran tak beritahu apa nama anjingnya, hadis tak beritahu. Si ulama pun berpendapat, ada yang kata pendapat ini nama anjing itu yakni Kitmir katanya. Ada yang sebagian lain mengatakan tak, nama anjing itu bukan Kitmir. Namanya yakni Hamran. Wah, keduanya entah betul entah tidak. Lalu kenapa mesti itu dicari-cari? Itu belum lagi diperpanjang lagi sehingga nanti adalah hewan-hewan yang masuk surga. Wah, disebut tu binatang-binatang dunia yang masuk surga itu satu di antaranya yakni anjing Ashabul Kahfi. Kedua unta Nabi Muhammad. Ketiga yakni apa namanya, semut Nabi Sulaiman. Keempat hudhud yang dulu menjadi postman ke Bilqis, itu Quran ada. Kelimanya yakni lembu muda yang disembelih oleh Ibrahim untuk menjamu tetamunya yang ternyata tetamu tak makan lembu.
Kan malaikat kan. Jadi walha tidak ada asas dari sama sekali. Jadi kalau kita tanya apakah ada binatang-binatang di dunia, ini dunia ini sekarang inilah, tak kiralah lembu ke apa ke kamunta ke, yang nanti di akhirat binatang berarti masuk surga. Kalau itu pertanyaan, jawabannya tidak ada. Apa disampaikan? Semuanya la aslalah. Tidak ada la aslalah. Tidak ada. Tak ada dasar, tak ada alasan. Adapun apakah nanti di surga ada binatang? Itu lain pertanyaan. Pertanyaan pertama, apakah ada binatang di dunia ini yang nanti di akhirat masuk surga? Itu tidak ada dasarnya. Tapi kalau pertanyaannya, adakah di surga itu ada binatang? Di surga ada binatang? Nah, itu jawabannya ada. Tapi bukan binatang di sini. Binatang yang memang Allah ciptakan. Contoh Allah berfirman dalam Quran nanti, satu di antara hidangan ahli surga yakni daging burung. Mana burung ada lah. Lahmi tohir itu mana daging burung. Kalau ada burung tak ada, macam mana dapat daging itu? Kan dalam hadis Nabi memang ada di surga itu, walaupun hadis itu dipersilihkan oleh sebagian ulama tafsir, ulama hadis, ada yang mengatakan dhaif, ada yang mengatakan jayyid. Jayyid itu elok, dhaif itu lemah. Yani di surga nanti ahli surga akan menziarahi. Kunjung sana lari sana kunjung sana, tengok, bukan duduk di tempat saja, jalan-jalan lah gitulah, bahasa awamnya jalan-jalan. Macam mana jalan-jalan? Mereka menunggang unta pilihan. Ada hadis itu, tapi hadis itu tadi ada yang mengatakan jayyid, ada kan tapi bukan unta yang di zoo itu ya, bukan itu ya, itu akan jadi tanah. Ini memang Allah sediakan di sana, jadi kendaraannya unta. Di surga itu kendaraannya unta. Itu ada banyak hadis yang itu. Tapi tentang apakah ada binatang di dunia, yang dunia maksud saya, nanti dia harap binatangnya masuk surga. Ada hadis yang mungkin dijadikan alasan. Ada seorang sahabat jumpa Nabi mewakafkan seekor untanya, seekor fi sabilillah. Ya Rasulullah, ini unta aku serahkan fi sabilillah untuk berjihad di jalan Allah lah, maksudnya begitu. Dan unta itu ya unta yang jinak. Lalu Nabi terima dan Nabi memberitahu kepadanya, iya aku terima, dan kamu nanti akan mendapatkan 70 ekor unta yang sama di surga. Tapi apakah maknanya unta yang seekor itu masuk ke menjadi kemudian ada duplikatnya menjadi 70? Ya, ada inilah yang banyak kisah nanti yang pelik-pelik ya mas kalian. Sebab itu Masya Allah, amaran Allah, peringatan Allah awal ini sudah memberikan satu peringatan yang sangat tegas lah. Kami cerita yang sebenar-benarnya. Tapi lagi sekali, sesetengah kita ini kadang itulah rasanya tak puas hati kalau hanya mendengar apa yang Quran tekan, karena kurang, dia punya ramuan tu kurang. Jadi mungkin ya kurang garam, kurang gula. kena dibubuh sikit situ baru menarik. Tapi masalahnya agama bukan masalah menarik tak menarik. Kalau istilah menarik tak menarik, mungkin kita akan beriman. Kalaulah perintah Allah ni jamaah sekalian mesti menarik kita, dan bila tak menarik kita tak patuh, susah dah. Perintah Allah kepada Nabi Ibrahim supaya disuruh untuk menyembelih anaknya. Adakah perintah Allah ni menarik minat Nabi Ibrahim? Ibrahim, sembelih anak kamu. Baguslah, menarik ni. Seronok aku. Mana ada? Musa, buang tongkat kamu. Berat tu mas sekalian. Nak campak tongkat, nak buang tongkat, berat. Memang tak menarik, bercanggah dengan nafsu kita.
Tongkat dicampak tukar jadi ular dalam surah Toha. Musa pula takut nak lari. Allah pula kata, khudha, tangkap itu ular Musa, jangan takut. Begitulah firman Allah tu. Perintah Allah, dan Allah sentiasa atau kebanyakannya bercanggah dengan nafsu kita. Jadi kalau kita mengikuti hawa nafsu, ya sesatlah. Kalau kita tolak perintah Allah karena tak menarik kita, kita sesat. Tapi orang mukmin kan sudah kata la ilaha illallah, sudah berikrar bahwasanya hanya akan patuh semata-mata pada Allah dan tidak akan patuh pada siapapun termasuk hawa nafsunya. Agama tu di situ dah kunci dia. Jadi bukan masalah menarik tak menarik, seronok tak seronok, bukan begitu ya. Alhamdulillah kalau kita mengikuti perintah Allah tu ada rasa puas hati, seronok. Itu luar biasa itu. Baik. Kisahnya Allah mulakan dengan innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Bermula pada ini. Pertama, Allah memberitahu kepada Nabi Muhammad dan kepada kita tentang siapa mereka ini. Yang Allah nak ceritakan ni siapa? Pertama, mereka ini bukan orang-orang lasya, bukan hamba Allah yang lasya. Lanjut usia mah. Tapi juga bukan balita. Bukan lasya, juga bukan balita. Bawah 5 tahun mah. Balita tapi anak-anak muda, fityah. Yang ada dalam kaidah bahasa fityah ni zaman sekarang ada yang memahaminya, yakni mereka yang sebelum umur maksimum umur 20 tahun. Ada yang kata begitu. Ada yang mengatakan umur 25 tahun. Mana sangat muda lah, remaja lah. Belum tua. Kenapa Allah sebut fityah? Ini adalah kelebihan. Allah nak puji hambanya ini. Masih muda tapi sudah rela sanggup meninggalkan dunianya semata-mata cintanya pada Imam Syafi'i. Jemaah sekalian, dalam manaqib Imam Syafi'i, yakni pengasas mazhab yang banyak diikuti di negeri ini, mazhab Syafi'i, walaupun mazhab yang paling ramai diikuti oleh seluruh umat Islam di dunia bukan Syafi'i, Hanafi. Mazhab Hanafi itu mazhab yang paling ramai diikuti oleh umat Islam seluruh dunia. Peraturnya sangat tinggi. Bukan Syafi'i di negeri kita, Syafi'i lah. Beliau pernah berjalan-jalan di kampung. Ya biasalah seorang ulama tengok kampung dia. Lalu melihat masjid penuh. Jamaahnya penuh. Melihat jamaah masjid penuh, Imam Syafi'i menangis gitu. Pengikutnya, muridnya bertanya, Tuan Syekh, kenapa engkau menangis? Kan masjid penuh. Beliau kata, ya aku menangis bukan karena masjid itu penuh, tapi aku menangis karena yang memenuhi masjid hanya orang-orang lasya. Mana anak mudanya? Kalau dah lasya penuh masjid, rajin masjid itu wajar. Ini kata Imam Syafi'i, bukan kata saya. Jangan tersinggung. Kalau majlis zikir, majlis usaha itu ramai orang yang dah lasya, yang dah pencin, itu biasa. Tapi kalau masjid penuh diisi oleh anak-anak muda yang waktu tu keinginan masih macam-macam. Masjid ilmu diisi oleh anak-anak muda yang waktu tu mungkin baru meniti karier, baru Imam Syafi'i rasa bangga. Sebab bagi Imam Syafi'i, kalau masjid dipenuhi oleh orang-orang lasya, ya, menumpukan mengisi saki bagi umumnya untuk ibadah, kata Imam Syafi'i, itu biasa, itu wajar. Jadi bukan maknanya lasya tak boleh pergi masjid, ya, bukan begitu. Kan bangga kan kalau masjid penuh dengan anak muda yang join tadarus, anak muda yang baca. Sebab itu bila Allah kata mereka anak-anak muda, ini pujian yang luar biasa ini. Luar biasa.
daripada 7 golongan manusia yang nanti di akhirat mendapat naungan arasy Allah, hanya 7 golongan saja dalam hadis sahih Bukhari. Satu daripada 7 golongan itu Nabi kata siapa? Ya, anak muda kan, anak muda yang hanya sentiasa bergayut terpaut dengan masjid, muda tapi rajin beribadah, itu tentu lebih dapat pujian daripada Allah berbanding yang dah tak muda. Bukan yang tak muda itu tidak dipuji, ini daripada segi inilah. Masya Allah. Sebab itu penyebutan fityah itu memberikan makna yang luar biasa. Anak muda. Tapi biasanya kan bila muda, nanti dulu masih muda-muda, belum nanti. Dia tak nak ingin pergi ke itu ke usrah itu. Nantilah muda. Tajuknya bagus tau. Tajuknya apa namanya? Zuhud. Zuhud. Zuhud tu tajuk untuk orang 81 ke atas. Tajuk zuhud. Saya ni baru 22 tahun. Belajar pun belum habis. Saya baru 30 tahun. Baru nak meniti karya. Ini dengan saran tajuk zuhud. Bila kita nak maju? Ini karena salah faham dengan zuhud tu hanya layak bagi orang yang 81 tahun ke atas. Zuhud itu tajuk yang sesuai bagi setiap orang Islam bermula pada umur balik. Hanya karena kita ni salah faham atau silap diberi kefahaman. Bila sebut zuhud maknanya apa? Apa yang tergambar dalam fikiran dia kalau sebut zuhud? Orang yang belajar berapa umurnya? Zuhud 23, 18, 17 terbalik. 17 terbalik. Agak-agak yang jamaah yang belajar tu apa ni? Pakai seluar jin, t-shirt atau pakai jubah. Pakai jubah. Ya, pakai jubah. Agak datang ke masjid naik tangga itu laju atau mungkin pakai eskalator. Kita dah tergambar macam itu sehingga budak yang baru 30 tahun merasa belumlah, mana boleh cerita zuhud. Itu belum lagi inti ajaran zuhud. Mereka fahami zuhud itu maknanya tinggalkan dunia, tak boleh kerja, tak boleh beli itu tumbuh. Itulah fahaman yang salah yang menyebabkan orang Islam belajar pun pilih-pilih itu. Zuhud karena kita dapat fahaman yang salah sehingga seakan-akan zuhud itu hanya layak bagi orang sudah berumur. Itu bahaya, sangat bahaya. Jadi itu perlu diluruskan pemahaman zuhud itu apa, qanaah itu apa. Ini sebut qanaah, zuhud. Ini tajuk orang banyak masa boleh lah. Tajuk orang dah lepas ni. Kita ni kahwin pun belum. Zuhud qanaah itu bagi mereka yang dah ada cicit lah. Bahaya lah. Bagi saya pahaman macam tu, pemikiran macam tu adalah berbahaya. Ingat ya, dia disebut fityah, anak muda. Nabi Ibrahim ketika menghancurkan patung-patung dan berhala kaumnya, satu yang tidak dihancurkan. Waktu itu Nabi Ibrahim lansia atau pemuda? Pemuda. Dari mana kita tahu? Depa kata. Ya, karena kita ini mengkaji, yang saya selalu nyatakan, hendaklah kajian yang bertanggung jawab dari ilmu. Jadi Nabi Ibrahim ketika ia punya keberanian menghancurkan itu, dan seorang tuh yang dilawan bukan hanya seorang, jirannya. Yang dilawan siapa tuh? Ibrahim berhadapan dengan siapa tuh? Raja dan rakyatnya. Jadi itu keberanian pasti luar biasa, mata-mata karena Allah. Dan waktu itu Nabi Ibrahim masih muda. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala supaya kita lebih bertanggung jawab dalam berpendapat. Dalam surah Al-Anbiya surah 21
Yang sudah belajar baru habis minggu lepas tu lah. Al-Anbiya surah 21 ayat 60. Ayat 60. Ketika kaum Nabi Ibrahim di Babilonia, ini berlaku di Babylon ya, di Iraq ya, bukan di Palestin, ini masih di Iraq. Sebab Ibrahim ni yakni orang Babylon yang terkenal dengan cerita kisah 1001 malamnya. Yang di sana ada dipanggil apa tu? Hanging Garden ya. Wow. Ada betul ke tu? Betul. Hang itu macam apa kata penduduk Babylon ketika mereka melihat patung-patung Tuhan mereka hancur? Mereka tak tahu siapa yang hancurkan ini. Ada salah satu mereka kata, qalu, mereka berkata, sami'na fatan. Ni anak ni penduduk Babylon waktu itu, rakyat apa namanya? Namrus. Kami mendengar fatan, seorang pemuda, ini anak muda, yadhkuruhum, yang selalu menyebut-nyebut Tuhan kita, bahkan selalu menghina Tuhan kita. Ini batu tak lagi bala ini, yang selalu tak suka menyatakan, menzahirkan rasa tak suka, tak berhati dengan Tuhan kita tu, masih muda orangnya. Yuqalu lahu Ibrahim, nama dia Ibrahim. Orang panggil Ibrahim dah. Tengok, pasti Ibrahim bukan dah gagah perkasa 40 tahun, baru anak muda, tapi sudah punya keberanian melawan akidah kepercayaan syirik semata-mata kerana tauhid. Anak muda. Ashabul Kahfi berani melawan rajanya dan kaumnya, tinggal kemewahan duniawinya semata-mata kerana la ilaha illallah. Anak muda juga. Kembali tadi, Nabi Yusuf rela menolak permintaan majikan seorang hartawan, bangsawan, rupawan, apa lagi? Yalah, isteri pembesar kan, mesti rupawan, bangsawan, jutawan. Banyaklah banyaklah. Dan Yusuf ni hanya hamba abdi bagi dia. Tak diketahui asal usulnya. Kan ditemukan oleh peniaga dalam perigi buta lalu dijual ke Mesir. Siapa mak bapak orang mana tak? Jadi tak ada siapa yang kenal Yusuf. Mana daripada segi kasta dia, Yusuf ni terlalu rendah lah waktu di Mesir. Dia ajak buat maksiat oleh orang yang tapi Nabi Yusuf dengan berani menolak permintaannya. Waktu Yusuf sudah lansia atau anak muda? Muda. Baca surah Yusuf, jumpa nanti. Turawidu fataha, Quran kata. Kami dengar tu si membesar kita itu, ini orang-orang Mesir lah, perempuan Mesir. Kami dengar si membesar, ya first lady lah kalau bahasa sekarang. Turawidu fataha, menggoda, merayu fataha, anak mudanya. Karena Yusuf masih muda. Qad saghafaha hubban, kan rasa cintrongnya sudah sangat mendalam, sehingga enggak, kalau cinta, kalau biasa itu cinta, kalau dah mendarah daging ke lubuk hati, cintrong. Itu bahasa saya ya, tak ada dalam kamus. Kenapa begitu? Bahasa Quran ini bahasa sangat luar biasa jemaah, sehingga nak diterjemahkan tu susah. Kalau kita teman apa adanya tak laku pula. Contoh turawidu. Ayat itu bermula dengan turawidu. Rawada yurawidu biasanya dalam terjemahan bahasa Melayu menggoda. Itu saja. Menggoda. Masih sopan kan? Menggoda tu sopan atau sopan? Bahasa. Oh, dia menggoda. Dah tak sopan kan? Tapi sebenarnya makna
asal makna sebenar turawidu itu bukan hanya menggoda, membesar memiangi anak mudanya. Tapi mana ada laku terjemahan macam tu? Dan bayangkan kalau menggoda, ya memanglah ada konotasi negatif, tapi belum seberapa. Tapi coba kalau memiangi, itu konotasinya sangat negatif. Tapi Yusuf tetap tegas, tidak. Ini akhafullah, ku takut Allah. Waktu itu Yusuf masih remaja. Inilah remaja-remaja yang diangkat oleh Al-Quran ceritanya, yang sebenarnya menjadi uswah bagi umat Islam. Lihat saja Usamah bin Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah kan anak angkat Nabi. Usamah mananya cucu, bukan cucu angkat ya, mana cucu? Apa namanya itu? Ya, anak pada anak angkatnya, cucu. Tak tahu cucu apa namanya. Dan termasuk keluarga Nabi. Sebab Nabi istihar, Zaid itu min ahli. Zaid itu termasuk keluarga aku. Jadi kalau kita baca salawat, Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad, mana termasuk Zaid bin Harisah. Walaupun dia orang lain, anak angkat, tapi Nabi akui sebagai keluarga. Nama anak dia namanya Usamah bin Zaid. Umur baru 16 tahun. Sudah dilantik oleh Nabi menjadi panglima perang. Pergi ke medan perang, sedangkan tenteranya, askarnya, sahabat-sahabat yang sudah punya track record besar, jauh lebih berpengalaman. Tapi Nabi percayakan pada Usamah bin Zaid baru 16 tahun jadi panglima perang. Anak kita masa 16 tahun jadi panglima baru. Tak tahulah panglima apa kan. Betul ya mas sekalian. Jadi setiap Nabi punya macam tu. Tentulah Nabi bangga anak-anak muda macam tu. Bacalah kisah sejarah, kisah sahabat. Ramai anak-anak muda yang punya peranan yang sangat besar sekali dalam menegakkan kalimah tauhid. Jadi lagi saya tegaskan, bila Allah mulakan dengan kata mereka itu anak-anak muda, disebut pula fityah, itu menunjukkan satu penghargaan atau satu kemuliaan, pujian Allah buat mereka ini. Jadi Allah puji bukan semata-mata karena keberanian mereka memperjuangkan kalimat tauhid, mengorbankan kenikmatan dunianya, itu yang patut dipuji. Pujian yang kedua karena mereka ini masih muda, yang biasanya susah tidak melakukan seperti ini. Jadi ada nilai tambah di sini ya. Ada nilai tambah. Kata Imam As-Safi tadilah, rajin ke masjid memang bagus, tapi Imam As-Safi ya masih kurang, sayang sekali semuanya dah berumur. Nangis Imam Syafi'i. Jadi saya tak tahu kalau Imam Syafi'i sekarang masih hidup, lalu tengok masjid-masjid penuh tu, saya tak tahulah menangis atau tersenyum, saya tak tahu. Amanu bi rabbihim, anak-anak muda yang beriman. Jamaah sekalian, bila Allah iktiraf keimanan mereka, ini mana bukan iman yang cinceh, bukan. Yang mengakui, mengiktiraf imannya itu Allah. Kalau yang mengakui keimanan mereka itu kawankah mereka, ya boleh dipetikaikanlah. Allah sendiri yang kata, mereka ini masih muda dan mereka ini telah beriman kepada aku. Keimanan mereka telah diakui. Mana bukan iman yang yang remeh-remeh, yang receh lah, bukan. Baik jamaah sekalian ya, ada kalimat amanah. Amanah, tengok belakangnya. Amanah yu'minu, iman. Tengok belakang ba atau lam, itu maknanya lain. Amanah ini sentiasa ada kalimat yang menjadi pasangannya. Jadi tak berdiri sendiri maksud saya. Tidak berdiri sendiri. Kalau selepas amanah itu direka dengan huruf ba, contohnya amantu billah, katakan amantu billah, kan dengan ba kan? Itu maknanya beriman. Beriman yang letaknya dalam hati sanubari, yang akan menimbulkan satu kekuatan yang luar biasa.
Yang kita diwajibkan beriman itulah amantu billah, amantu biyaumil akhir, amantu bil kitab, amantu bi itu mana. Adapun bila amanah diikuti dengan lam, bukan amantu, kata amantu bika, ya Allah amantu bika, mananya ya Allah aku beriman kepada engkau, iman. Tapi kalau lam, katalah amanna laka, yu'minu laka, katalah nu'minu laka. Apa mana nu'minu laka? Nu'min, kami beriman kan? Kami beriman laka, bagi engkau. Kalau diikuti dengan lam, maknanya bukan beriman, maknanya hanya percaya. Tak faham? Amanah tengok pasangannya, tengok apa huruf selepasnya. Jamaah pun pasti lebih faham daripada saya. Kalimah look umpamanya LOK, kan tengok selepasnya kan, ada look for, ada look at, ada look after, ada look in. Betul? Maknanya serupa ke sama? Macam mana membezakan makna look jadi macam-macam tu? Kan kena tengok. Ada faham kaidah itu? Bewian juga bahasa Arab pun macam tu juga, bahasa Arab. Kalau amanah lepasnya ba, maknanya beriman. Yang Allah jadikan apa namanya rukun iman itulah. Kepada Allah mesti amanah bi, malaikat bi, akhirat bi. Tapi kalau amanah selepasnya lam, maknanya bukan beriman, maknanya hanya percaya. Dalam arti kata, bila saya kata saya percaya kepada awak, itu maksudnya saya tidak kata awak bohong, itu saja. Percaya maksudnya orang itu tidak mengatakan dia bohong. Berarti nilai dia lebih rendah atau lebih tinggi dengan amanah bi? Rendah. Lebih rendah, sebab hanya percaya. Hanya kata tadi saya fikir awak bohong lah, tapi sekarang oh ya dah, ya saya percaya awak tak bohong. Itu saja. Amanah lebih tinggi kalau amanah bi. Sebab itu ketika Bani Israel diseru oleh Nabi Musa untuk percaya kepada Allah, beriman pada hari kiamat, untuk meyakini bahwa Musa itu utusan Allah, betul kan? Mereka beriman atau tidak? Bani Israel waktu beriman atau tidak bahwa Musa ini utusan Allah? Tidak beriman. Bani Israel waktu itu percaya atau tidak bahwa Musa itu utusan Allah? Hah? Tidak percaya kecuali atau baru percaya apabila mereka kata Musa, ya Musa, hai Musa, lan nu'mina laka. Betul? Bukan lan nu'mina bika. Kami tak percaya engkau lah, kami tetap kata engkau ni bohong, engkau ni auta. Kami tak akan, lan itu tidak akan mengatakan yang engkau ni bercakap benar, hatta narallaha jahratan, sehingga kami sendiri boleh melihat Allah dengan. Kalaulah kami boleh melihat Allah dengan nyata, baru kami percaya yang engkau tak bohong. Bukan mereka kami akan beriman. Tengok degilnya Bani Israel. Kalau Bani Israel kata, kalaulah kami ada peluang untuk melihat Allah dengan mata kepala, kami akan beriman, itu masih boleh tahanlah. Ini tidak. Jika sekiranya Bani Israel dapat melihat Allah sekalipun, itu mustahil, Bani Israel tetap tidak akan beriman kepada Musa, tapi Bani Israel hanya percaya. Dalam Quran itu ada, dalam surah Baqarah ada. Nabi Muhammad SAW, orang kafir Quraisy,
Percaya tidak bahawa Nabi Muhammad itu utusan Allah? Beriman atau tidak? Orang kafir? Tidak. Percaya atau tidak bahawa Nabi Muhammad itu utusan Allah? Tidak juga. Kalau Nabi Muhammad maulah orang Quraisy itu percaya bahawa Nabi Muhammad itu utusan Allah, ada syaratnya. Mereka kata, qalu lan nu'mina laka Muhammad, kami tak akan percaya. Lan nu'mina laka, ya, bukan lan nu'mina bika. Kami tidak akan percaya bahawa kau ini utusan Allah hatta tafjura lana minal ardi yanbu'a, sehingga kau dapat memancarkan mata air daripada bumi. Maknanya kamu hendaklah berdaya memberikan kami mata air di Makkah ini. Kan Makkah itu gersang, air pun susah. Jadi kalau kamu boleh keluarkan mata air banyak, barulah kami percaya engkau utusan Allah. Bukan kami beriman ke utusan Allah. Itu merupakan bagaimana kerasnya hati mereka. Dalam Al-Quran banyak sekali, ya mas, kan, dalam surah Isra ayat 90 itu cerita orang kafir kepada Muhammad. Surah Baqarah ayat 55 tadi cerita Nabi Musa. Jadi beza, ya. Amanah bi itu beriman. Baik, yang Allah perintahkan kita itu untuk amanah bi pada Allah atau amanah lam? Amanah bi. Betul, ya. Jadi iman bukan percaya. Tapi kita ini sering kali menggunakan istilah yang kurang tepat lah. Ya, kita wajib percaya hari kiamat. Itu sebenarnya kurang tepat. Pertama itu kata Dr. Hamka dahulu. Karena beliau seorang sastrawan, jadi faham betul tentang bahasa. Sebab kalau dia bahasa Arabnya tak betul. Kami wajib percaya kepada hari akhirat. Kurang tepat. Yang tepat, kami wajib beriman. Sebab beriman dengan percaya itu lain. Quran membezakannya. Orang kafir bukan hanya sekadar tidak beriman pada Muhammad, bahkan mereka tidak percaya. Kalau Nabi Muhammad nak suruh dia percaya, ada syaratnya. Bani Israel baru percaya kepada Nabi Musa, syaratnya mereka diberi peluang melihat Allah sendiri. Kalau mereka ada melihat Allah sendiri, itu pun mereka tidak akan beriman, baru percaya. Percaya maknanya Bani Israel tidak lagi menuduh Nabi Isa bohong. Itu saja. Ikut atau tidak itu lain cerita. Orang percaya aja, mas, kan, saya percaya awak tak cakap bohong, tapi saya tak ikut awak lah, saya ikut dia je. Banyak kan katalah percaya bahwa B ini tak cakap bohong, tapi tak ikut B, tetap ikut C. Beriman tidak? Beriman itu konsekuensinya mesti ikut orang yang diimani. Jadi itu sebenarnya panjang kajiannya, hanya beza ba dan lam. Baik, ayat ini Allah puji anak muda itu amanah li rabbihim atau amanah bi rabbihim? Amanu bi. Oh, maknanya luar biasa itu. Itu pujian yang kedua. Dahlah pujian pertama fidyah, keduanya iman pula. Dan yang mengakui keimanan mereka itu Allah, bukan kawannya, bukan rajanya. Tak hebat macam mana? Keimanan hamba diakui oleh Allah yang dipercaya. Jadi tak perlu diragukan. Itulah rahsia di sebalik Ashabul Kahfi dari segi kepribadiannya. Kepribadiannya, dan itu yang wajib dicontohi. Jadi untuk jadi orang mukmin yang sebenar, sebetulnya kalau ikut ayat ini tidak perlu menunggu masa 90 tahun. Tak perlu. Untuk orang jadi orang yang tawadhu, khusyuk pada Allah, tidak perlu dahulu berjalan baru tak. Faham, ya? Itu maksudnya. Mudah-mudahan lah dari manfaat saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau kita dapat bersama. Yang benar berallah jua, yang salah saya sendiri. Mari tu dengan batas marah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawasaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.